masyarakat nyoe atau rakyat Aceh, peusaboh perjuangan untuk meningkatkan, untuk berjuang Aceh Merdeka, atau cuma untuk ya peukong MoU tu, ha, kiban Teungku Agam. Terima kasih. Assalamualaikum. Jeuet langsung ju meunyoe na bak moderator nyoe, Yang Mulia. Jeuet langsung ju. Good. Good, terima kasih. Terima kasih nyang ulôn peumulia Teungku Dalam Lom. Jadi kan tanyoe jeuet takalon dari poin-poin yang dituntut dan target demo nyan. Phon dengan berbagai argumentasi dan dengan tuntutan, nyoe kan jeuet takalon inoe. Dan ketika takalon nyoe, geutanyoe hana jeuet tapeuputôh, beutôi atau salah. Phon di dalam demokrasi Indonesia nyan, peulom uroe nyoe di Aceh, kan, hak that bansa Aceh geutreun bak jalan, karena meumandum parlemen, meumandum eksekutif dan legislatif, yudikatif, penyelenggara di sinan, kan nyoe awaknyan kan cuma dipajoh-pajoh gaji, nyoe kan geutanyoe. Nyoe takalon dari sisi hukum Indonesia ilée, itu baru takalon perspektif perjuangan kan. Jadi ketika peukeuh si A si B, bék lôn sebut nan, dipeunyata dengan tuntutan meuseu menyangkut dengan peuet boh tuntutan. Ya, lôn hana rôh dalam nyan. Lôn deungoe dan lôn amati. Nyoe kan analisis politik kan. Na dua boh, sidroe aneuk ureueng agam, sidroe ureueng inong. Akhé jih terjadi pergesekan karena meunyoe lôn baca nyan ka itamong angén. Berarti kan ka sakét pruet kan? Ka itamong angén. Lagée lôn peugah bunoe, na parasit yang menggerogoti bakteri-bakteri atau virus di dalam tubuh ureueng. Cuman dalam bentuk dinamika politik uroe nyoe kan, nyan kan pengaruh propaganda gob. Akhé jih terkecoh karena pakon? Karena nyang lôn peutrang bunoe nyan hana kong. Hana kong kekuatan di dalam kiban cara tanyoe taturi musoh, pakiban cara tanyoe tapeukong jiwa dan seumangat geutanyoe. Ketika lé tateliti, hanjeuet bée meumandum atribut. Ilôn pih hana muphom cit peue maksud dan geupeugah meunyoe nyan hana damé, kan nyoe kan ileumèe sosial kan. Tetapi kan jeuet tanilai, ta analisis. Meunyoe hana mé atribut, peu keu bendera, peu keu partai, peu keu nyoe, peu keu jih, murni ata rakyat. Rakyat teuh, karena di Aceh nyan na dua boh rakyat. Na rakyat Indonesia di dalam sistem Indonesia, na rakyat yang beutôi-beutôi para pejuang bangsa Aceh, yang menjelma dari rakyat menjadi bangsa Aceh. Na rakyat Indonesia yang menjelma menjadi bangsa Indonesia, ipeugah. Uroe nyoe kan harus tapisahkan. Takaji tu, lheueh takalon dua sisi, rakyat Aceh yang menjadi ureueng Indonesia, rakyat Aceh yang beutôi-beutôi bangsa Aceh. Takalon uroe nyoe. Tuntutan jih peue? Peukara peuet boh pulo, peukara peucat menteri, peukara batalion, peukara tuntut masalah tanoh Blang Padang. Berarti nyan kan persoalan internal sistem pemerintah Indonesia yang diotak-atik dengan berbagai propaganda sehingga mengalihkan isu pusat di Jakarta. Nyoe analisis politik beuh, nyang lôn peugah nyoe hana meumandum beutôi. Cuman harôh neudeungoe, nyang gét neucok, nyang hana gét sipak lam paya. Jadi peuet boh tuntutan nyan dengan hana ipakai atribut, beutôi-beutôi real ipeugah. Meunyoe nyan dari terjemahan dari pimpinan nyang peugét acara kan, peu keu korlap, peu keu pihak yang bertanggung jawab. Ipeugah sinan tanyoe hana atribut, peu keu bendera dan partai dan seterusnya. Tuntutan jih nyan nyoe peuet, bèk taulah that-that. Óh lheueh nyan, takaji treuk. Meunyoe beutôi ipeugah ata nyan, berarti kan di dalam konteks sistem merebut kekuasaan, apa kan, menuntut kekuasaan supaya sistem Indonesia nyan harôh beutôi-beutôi dipeuteupat dengan hana dipeugét karu dengan peuet boh tuntutan nyan. Ketika peuet boh tuntutan nyan dibi, berarti hana urusan ngon Aceh Merdeka kan? Kan simple. Sabab inan kan hana jeuet mé bendera Aceh sebagai identitas bangsa Aceh. Han jeuet mé bendera Indonesia sebagai identitas bangsa Indonesia. Han jeuet mé bendera partai sebagai ondobro politik Indonesia dan seterusnya dan seterusnya. Jadi peu kheueh nyoe bagian daripada strategi sehingga hana geujak peugah bak umum lagée nyan, itanyoe bèk tanilai negatif dan mungkin geupeugah bak rapat, geusang mandum ureuëng nyang jak harôh mé bendera lam taih untuk tapeuteubiet sigoe idéh. Tanyoe kan han jeuet tanilai ata nyoe nyang negatif. Tapi tanilai nyoe nyang pernyataan umum nyang han jeuet tapeuputôh. Tetapi hak demokrasi mandum rakyat, peu kheueh ateueh nan rakyat Aceh, ateueh nan ureuëng sistem Indonesia, peu kheueh nan bangsa Aceh, untuk memang geujak peutrang ata nyan peue salah. Yang penting bèk lakukan anarkis. Arti jih kekerasan di sinan. Hak bangsa Aceh untuk geutuntut merasa gobnyan hana dipeduli lé oleh perwakilan ureuëng Aceh nyang duek bak parlemen. Perwakilan ureuëng Aceh nyang merasa geuanggap nyan ureuëng nyang peusaneut udeb gobnyan nyang geukheun pemerintah, maksudnya nyang akui pemerintah. Meunyoe meukarab peujuang, peue urusan ngon awaknyan kan? Jadi poin jih, ilôn han jeuet lôn peugah salah beutôi, tapi jeuet tanilai. Dan bansaboh donya ipeugét demo, han pat teutap imé identitas droe. Lagée geutanyoe, taék pesawat terbang, taék kapai laôt, taék geuleuta apui, taék mandum, watée tabloe tiket tanyong. Meunyoe u luwa nanggroe, ilakée nomor paspor. Nan leungkap deungon paspor. Meunyoe tiket keureutih tajak dari Medan keudeh u, dari Aceh u Medan, ilakée KTP. Untuk ipeugét keureutih moto. Peue keureutih kheun peue? Tiket nah, bahasa Inggris tiket. Keureutih bahasa Belanda. Bahasa geutanyoe hana aku kalon bahasa Aceh, ka lheueh lôn lop. Jadi, meunyoe identitas watée ureuëng jak lakukan kegiatan sosial, peu kheueh dalam bentuk demo, tajak lagée ureuëng jak bak mulod. Ureuëng jak bak mulod pih na cit identitas. Ho meujak nyan Teungku? Ho meujak mulod pat, blah di gampông nyoe, na mulod blah di. Ha, deuh Teungku Imum nyan identitas geuh. Na cit meuteukeuh dalam bentuk peue, peu kheueh bajée jih, peu kheueh ureuëng jih. Jadi, identitas nyoe penting. Maka di dalam perjuangan Aceh Merdeka nyan, droe geupeugah wali, ha, identitas bangsa Aceh nyan, ha, jeulaih jih. Na simbol geukheun, lambang. Sabab identitas nyan menunjukkan lambang, lambang saban cit. Jadi identitas nyan dalam bentuk universal, sedangkan bendera nyan lambang. Peu kheueh sipa-i, peu kheueh ureuëng Aceh, peu kheueh ureuëng blah di laôt, mandum na identitas. Ketika han jeuet mé ata nyan, ada peue nak, peue keuh gerakan baru, peu keuh ileumé baru, hana teupeue lom, nyoe payah seutôt. Itanyoe han jeuet tapeugah nyan beutôi salah. Nyoe hana, nyoe kan menganalisis, mengupas, tapuliek bahasa Aceh. Ha, jadi nyoe harus jelas. Oleh nyan payah takalon. Oh, memang nyan hana geupeugah ilée, mungkin geupeugah dudoe. Sabab nyoe strategi untuk mengelabui musuh. Karena bak jalan mantong ka dihadang lagée kejadian-kejadian nyang leupah. Sah-sah mantong kan? Nyan argumentasi. Jadi meunyoe kheun bahasa pergerakan, mamandum ijih harôh na aksi, tetapi hanya dibuktikan berhasil aksinya atau hana kon uroe nyoe watée geupeugét. Lagée ureuëng meukawen, lagée ureuëng peugét khanduri. Tateupeue khanduri tanyoe meuhasé atawa hana meuhasé, watée taundang meunyoe 1000 droe ureuëng tatagun bu, man 1000 droe ureuëng jak nyan 100% berhasil. Berarti habéh bu, man saboh 100 boh pingan kan, 1000 boh pingan. Tapi meunyoe geujak 90, berarti 90%. Kan mangat that nilai jih. Ha. Nyan khanduri cit, khanduri rakyat, hak rakyat untuk meluapkan inspirasi dan aspirasi untuk menunjukkan kekecewaan bangsa Aceh melalui demo. Geukheun nyan parlemen jalanan atau pemerintah jalanan. Nyang lagée ipeutreun Soeharto bak tanggal 21 Mei 1998. Soeharto paih treun. Akibat krisis ekonomi dan akibat ketidakpercayaan bangsa seluruh Indonesia nyan terhadap kepemimpinan Soeharto nyan contoh. Ha, lôn kira meunyoe dari perspektif perjuangan Aceh merdeka dan ureuëng Aceh uroe nyoe han jadi tham hak bangsa Aceh untuk nyatakan merdeka, untuk peuék bendera. Peulom bendera nyan ka jeuet keu undang-undang di Aceh nyan. Sekalipun meunyoe ék bendera Aceh dimiyueb bendera Indonesia dalam klausal rumus undang-undang sipa-i. Tapi meunyoe singoh meuseu cara strategi awak nyoe dipeuék beuleubeh, soe ka jak tham. Ketika ureuëng Aceh nyang ka sadar lagée tapeugah bunoe ka geuturi teuh musoh, teuh jiwa dan seumangat peujuang bunoe. Lôn kira lagée nyan. Ilôn han jeuet lôn nilai bahwa nyan beutôi atau salah. Nyang taeu meunyoe kheun ureuëng tuha jameun, boh jok boh peulangan watée trok taboh nan. Tetap seumangat istiqamah, wajéb lawan kezaliman. Ban Teungku lom-lom ka marah.